Þetta er svona, þetta er stundum þessi afbrigði eins og það kallað í ýmsum málum og verkefnum. Þetta er svona ferðin verður leiðileg hérna í hrauninu. En öðruleiti kannski verður hún ekkert svo slæm, sko. Við erum svo að setja auka hestana sem var rétti setjað þú inn. Det arbejde, jeg normalt har, som er lidt meget anderledes end det her, som er at arbejde på et datacenter. Men nu prøver jeg sådan lidt af den vilde islandske natur. Og da vi var på Kværdeværdier, der oplevede vi lidt af den vilde islandske natur, som er det, jeg søger lidt. Så derfor er jeg her.